Halo Mams, tebak aku bakalan bikin masakan apa? Aku di sini mau ambil brokoli dulu dan juga aku mau ambil sosis deh kayaknya. Terus di sini juga aku lagi mau pilih-pilih dan ternyata di dalam brokolinya tuh ada ulet-ulet kayak gini. Aku paling nggak suka, nggak tahu kenapa. Di sini aku udah cuci-cuci juga udah sampai 3 kalian. Terus aku nggak lupa kasih garam juga biar bakterinya pada mati juga. Nah, udah kayak gini, sama aku didiemin dulu sambil aku masak airnya juga. Nah, aku potong-potong juga sosisnya. Aku cek airnya udah cukup matang. Aku masukin sosis-sosisnya. Karena aku masukin dari awal ya sosisnya biar matang. Padahal sosisnya juga udah matang sih sebetulnya. Di sini aku cuman kasih bumbu Royco rasa sapi sama garam aja. Nah, cuman sedikit-sedikit kayak gini aja bumbunya ini karena untuk anakku. Nah, di sini aku sambil cek juga nih keadaan brokolinya, apakah banyak bakterinya. Nah, ini dia udah jadi, sayurnya cukup bening juga kan ya. Di sini juga aku nggak lupa dikasihin apel juga buat nanti beres makan. Ini juga untuk makan anak aku. Kenapa aku masaknya sayur bening? Karena dia lagi batuk. Kalau kadang aku suka bingung kalau anak batuk itu masaknya apa. Nah, ini tuh paling aman karena batuk itu paling susah masakannya.